Tinapalabas, nalpasen ti pannakarami ti simbaan. Napan nga rod inimbitaran da Edmar ken hepe ti padi iti ili, ken kang runaan ti mayor. Para iti blessing nga angayin da. Nagtitinulong met dagiti pumuro para iti pagsasangwan da iti maangay a blessing. Iti day tangal daw, dimtengen ti sanga ili da. Ti padi iti ili ken ti mayora. Iti day tamot agundaway, dimteng ni Marcos. Inasitgan na ti mayora. Itagagayem, at tuyin tituloy ti Nobela tayo anapauluan. RHODORA! Naimbag nga oras yumat, kakapsat. Naimbag nga oras mo, Mayora! Kastamat, kapsat. Talaga mat Mayora. Inaramid mo ti amin tapno pumintas ti purok berde. Mayora, nagsapan a panagkampanyam? Ano niya? Ngam sigurado ka kadi. Ako kwamto amin abutos dito'y purok berde. Anya ka diti sasawam, kapsat. Saan nga importante kanyak ti butos da? Nudikat ti pagsayaatan da. Oh, bravo! Bravo! Anyan ang nagsinaw ti pusom, Mayor anapusaksak. Don Marcos, pangasim. Saan ka kumaamang riribok ditoy? Oh? Irespetom kumamot ni Mayora. Apay, agda ka di inaramid ko ang madikan ko na. Awan matsan ka di, Mayora. Pangasiyo, Don Marcos. Sumardeng kayo. Kan pangasim ta pumanaw kayan ditoy. Saan nyo adadailan tiragragsak mi? Apay, saan kami ka di nga imbitado? Anya? Bayamon, saan mo nga italtalagpay? Ala, umay kan Mayora. Intayon iti pagtugawan lagi ti bisita. Aday jayan da padre. Pagyamanan tayo dagitoy a bendisyon iti purok berde. Ti eskwelaan, kag runaan daytoy a simbaan. May patakder daytoy a simbaan. Tapno da kayo at agad ditoy, ket saanen anasken a mapan ijay ili. Ngarod, dakkel ayaman tayo iti Diyos. Tanaipaayan kayo iti simbaan. Di tayo ngarod lipatan, ti umay a makipagdaydayaw iti Diyos. Tunggal madanon ti aldaw ti Domingo. Ket pagyamanan tayo met dagiti tattao a naaramat. Tapno mapaadda daytoy a simbaan. Ken pagyamanan tayo met ni Mayora Silvia Vargas. Nga iso tinangipaay iti pundo na. Madaydayaw ti Diyos. Ket agtultuloy kumati kapya iti purok berde. Diyos ti agngina kada kayo amin kakabsat. Ita kakabsat! Intay mamat denggen ti panagsarita ti patgen tayo a Mayora para iti daytoy nalukatan nga eskwelaan ken simbaan. Palakpakan tayo ni Apo Mayora! Agyaman na kakabsat ko iti purok berde. Kinapudno na, italaeng anak kaumayak ditoy. Kat nakitak tirigat yo. Gapo iti kinaadayuna iti ili. Kat nasaya at mat taadda ti tao ang nakapanunot nga umasidag kanya. Tapno agpatulong para dito'y purok berde. Awan sa bali, no din ni Edmar Martinez. Palakpakan tayo kumamat, kakabsa. Sa anak ang nagpangadwa anang ipaay iti tulong ko, gaputa makitak kat napudno.
Napudno at tumulong itipada na a tao. Kat pagyamanan tayo matikamang ti pulisya, ti idauluan ni Hepe Garcia. Taisuda ti katulungan ni Edmar, tapno agbaligi, ti proyekto dito'y Purok Verde. Kakabsat, kidawag ko mga rod ti panagkaykaysayo. Aywanan nyo ti simbaan kan ti iskwelaan para iti pagsayaatan tayo. Mayora, padre, mangat kayo latta. Da kami tinagluto kadag iti sidaan tayo. Bae mas kapsat. Malaing kayo nga agluto ah. Wan nga rod, magustuhan. Ati pa'y tikilawan ang kalding, Mayora. Padre, ramanan nyo. Sige, mangat kayo laang, Mayora. Padre. Ay na, huston. Adoon na yun ti impasangoyo kada kami. Sige lang ta, Mayora. No kaya tiyo, mangyawit kayo kay ni Padre. Ado tinaluto. Saanan, balasan ko. Naragsak kayo gayam dito'y Purok Verde. Nakaayat kayo. Boss, kasano ngay? Asit gan tayo ka din ni Mayora, ket riribukan tayo. Saan mo tayo? Mayamon, ang mga noon niya pa iti mapanunot na Edmar at babawi iti panakikapag na kada tayo. Boss, Halakit din. Ingkan mga la iti kananta. Wano saan, kadua mong tiyalaan, tayo jaytan balayamangan. sige boss. Sige, karga akong day tamay sa kaldero. Mortadyo. Kadua mapawala. Ado kami amangan. Sige. Nagpintas day takawas mo, Paula. Hanggang adda ka la dito'y aparagao. Sana bale. Kinaskan. Napintasak iti imatang kitao. O sige, mabit na ang kaikak ti kaldero iti sidaan. Nanalomin, nakita yung kaditi nakita. Agasem ngay dayjay nga inten ni Paula iti dayjay amortadyo. Wan, nakiitak. Sobramat ni Paula. Kunamlano iso tinaglutluto. Ita, ipadawat na ti ado iti dayjay adakas a tao. Maalabay amon. O sige, kitaan ta pa inuan niya dagiti mabalintang aramidan. Wala na. Ay, ni Rodora? Ayan na. Ha? Tsaka mo basang. Kunakit di ano da kayo ti agkadkadwa itay. Wan, awan matan. Ay, adala siguro di ta tumultulong. Mabit lang nana Manggao ak itiin na poy. Takita ak dagiti agturang tiin na poy na. Kat ika. Agpakada kami, Edmar. Kabsat lomen. Agyaman kami una iti panangsa nga iliyo kada kami. Kapsat. Sige, Mayora. Padre. Agyaman kami manan iti dadarayo. Sapay kumata di kay nagbabawi nga inmaya. Mayora, padre. Apay ko mga agbabawi kami. Ibagakan ka, Kabsat Lomen. Maulit ko, ti umay ditoy. Pagkaidayawad ni Unay, Mayora. Dahepe ti mangitulod kada kayo, Mayora. Padre. Wan, Edmar. Nasaysayat na itang awag yu kanyak, Mayora. Naawatak ti mga kanyak ni Hepe. Isadikan inawagan iti SP1. Nudiket, Edmar Latan. Agyaman ak tanaawatan nyo, Mayora. Bueno, agpatuloy kami nga rodan, Edmar. Kabsat Lomen. Da kagayam dito balay mo, Rodora. Api manaw ka ayan tipaskan itay aldaw. Ay, pasensyakan Ngam simakit ngamin ti ulo. Ha? Wan, isuan sa anak kun nagpakada kada kayo. Nagawit aklatan. Kan makumikom kayo amin. Narigat matasingaan kayo. Sa bagay, amok mo't nagawid kan. Tawan kamutten iti ayan tipaskan. Kat, kumusta nga rudan tirik namita?
Amangan mat no aging gaita kat agsaksakit pa ilaang ti ulom. Mayaten, di nakpakadanagan. Ket, dito'y kabalay mon? Saan kan nga agawid ije balay da nanalomen? Saanan? Si kalaang tagsubli ijay. Ket ibagamlatan nga agin inanaak. Angam sapulan na ka ni Edmar, Rodora. Sigurado, umaymot laday jay dito'y. Ibagam nga aginanan. Taoray siya, kaya't kumatan ti aginana. O sige, no day tati kunam. Iso ti ibaga, kasta ti imbaga na, Sir Edmar. Agin na nakakanon, tauray iso kat agin inanan. Sige, sana nga ro din ang mapanitian na. Diyak kaya't asingan iti panaginanana. Ay, wen gayam, sir. At daman damagak. Itatanalpasan ti simbaan. Matuloy ka di ti kalay sayo kan ni Rodora? Wan, ngam saan pa nga ita? Insingasing ni Rodora, akalpasan ti may sapay a proyekto. Ha? Ti kalsada? Di mabayag pay. Sana bali, tinapateg, agkalay sa kamin to. Wen Ay na. Nakaragrag sakto nga tatigayim ko inton madanon day tangal daw. Sa bagay, uray siyak. Nakaragrag sakak para kan kwa na. Ala, ingkamit na naginana, Dolores. Tayo na ko niti pagturuga. O sige, Sir Edmar. O, Sir Edmar. Naimbag ngagsapam. Kastamat, Dolores. Yalaan kayo kadi iti tsaa. Wano gatas kadi ti inuman nyo, sir. Wano kape. Tsalangan, Dolores. Sige. Oh. Atoy, sir. Agyaman, nak. Wen gayam, sir. Magrugi ka din adagos ang matarimaan ti kalsada. Wan, Dolores. Swerte dagiti tagapurok alalaki. Ta diretso ti panggadanda. Wan, iso dati may pangruna. Tapno iso pa'y matimat gadanda. Ket pagyamanan da unay dayta, sir. Sige, tarumarak. Inaksarong karanti eskwilaan kan ti simbaan. O sige, sir. Tagluto ak. Huston to nagsubli ka. Agar mo sartayon ton. Nalpasan ti proyekto dito'y purok. Sumaruno umaten ti kalsada. Kalpasan ti kalsada. Agkalay sa kaming kini Rodora. Edmar, naimbag ngagsapan. Oh, Rodora. Naimbag ngagsapa, met. Nagsapa ka nga imay dito'y? Nakita ka nagturong ditoy. Isa sinurot ka. Oh my ka. Agpag napagnata itiglawlaw. Nalpasan ti proyektong dito'y purok, Edmar. Saan da kanto ang malipatan ti taga-purok berde? Nga agpapan kanya. Di kanto malipatan. Nga oray pa'y itinagkay sa abiyag. Ha? Anya nagkay sa abiyag? Talaga, mat. Kat ad-ad pa'y nga ayatan ka. Gapo iti dayta. Agyaman ak, Rodora. Ay ayatan ka, met. Aginggat nagkay sa abiyag. Dolores, kayat ko adito'y kalata ko mabalay nga agnaad. Naobserbarak namin ide ni Mortajo. Asabali ti panagkita na kan ka. Nanalomen. Ang mga doon niya ti ko naandag iti kaarubayo ditoy. Tadi tuyak mo ten balay yung agnanaad. No bilang adda maibagada. Saan mo latan nga italtalak? Tinapatag, natalgad ka. Agyaman ak nga ron nung kastanana. Talaga naimbag kayo unay. Narigatan. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak kan ka. Agpailiak. Kasarita mi ni Mayora. Ang mga kayat mo ti sumurot, Rodora. Wen ka no, sumurot. Taing kayo agpasyar. Alang nga Roden, mapantan. Oh, nangag mo, Rodora? In kayo. Nagalisto ka mo ten asim mong bat kan kwa na, Dolores? Tapno sigurado sumurot ka kan kwa na.
Edmar, saan na kasumurot? Si kalat tanti agpaili. Sige, saklat ang aroden. Makamo kayong aroden dito eh. Sige, inakon. Oh, abay ay adi mo kuyugan, Rodora. Kaya't nakansamat ang makadwa ita. Mas nadutak nga rod amagmag na. Iso nga inton maminsan laangan. Uwan gayam, agawid akpay. Agawid ka? Abay, Siyempre, inakagisim pa. Iso adito'y kapailaang ha. Agdalos ka dito'y balay danana lomen. Di ka pumampanaw dito'y. o sige. Ala, uston lakay. At hinalatan, tamangal daw tanton. Kanun tanton tayo balon ta. Ay, wen. Sa bagay, adon tinaimula ta. Mapit lang, tayo nakmanagsakdo iti inuman ta. Ay, iyan na, tayo pag-ikanta iti danaw. Ada itibag nga ayan ti balon ta. Sige, mapantan iti ayan ti balon ta. Taagi na naka ijay, kabayatan ti nakpanagsak daw. May mayat tayo danaw makasaksak do iti ubog, ta nalamiis. Nagbayagan ni Sabas anapan nagsakdo iti ubog. Sa bagay, medyo adayo nga bito'y tinasarakan na nga ubog. Naimbag nga oras yun, Ana. Ha? Ay, kastamot, balasang ko. Naimbag nga oras mo, Mike. Mabalin ka diti makiinom iti balon nyo adanom. Mawawak ngamin. Ay, Ang urayon talabas itan ni Sabas. Tanapan nagsakdo ija ugbog. At medyo adayo tinagsakduan na. Ay, gayam. Agum umaka ka dimot. Apay nga adda ka ditoy. Anya te aramiden ni Bakadora, numaamuan na ati kasarsarita na ket ni RHODORA. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy ti nobela tayo ana pauluan. RHODORA! Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. RHODORA!